I nos ta kòrda bo ku despues di algun luna di presentashon, eliminashon i comeback awe lo konosé e ganador ofisial di e programa The Voice. Ayera den un programa ku hopi tenshon por a apresiá e teamnan ku awe ta kompetí den e final di The Voice. E kuater finalistanan ta. Lake Alsari di Team Adam, Adam Wakefield di Team Blake, Alisan Porter di Team Christina i Hannah Houston di Team Pharrell. Well, ami ta pa Team Christina biaki. Sí, no? Yeah. Eh, nan bo tur. Pero Pues awa, nan tur ta hopi bon, manera nos a menciona un rato pasá. Tur den nan Cada un ta mesun diferente, nan tin nan talentonan único, pero mi sa. Vamos wak. Christina ta ta hopi fuerte. Mi ta spera Sí, di sí, un de verdad, cambio, sí. dus vamos wak. Nueve or, despues di sorteo diario lo cuminsa cu un ora di e recap di e temporada y mesora despues 2 ora lo tin e gran finale di This is the Voice. Correcto, y pero awor un pausa comercial y ora nos ta back mi lo trece informacion deportivo den di dos parti di Deporte. Cu Ronnie Awe. Nos ta back mesora.